I like that there's no time. Quiere decir que hay libertad aquí. I mean, there's liberty in this place. Quiere decir que Dios está haciendo algo That aquí. means God is doing Que something right Dios here. va a hacer algo That aquí. God is about to do ¿Quién lo something cree? tonight. Who believes it? Gloria a Dios. Praise God. Para mí es un sumo gozo estar aquí con ustedes. I have great joy being here with all of you guys. Yo tengo el privilegio I have the privilege de estar vivo. to be alive. Es un privilegio que Dios nos da de estar aquí adorando su It's a nombre. privilege that God gives us to be here in His house praising His name. Y para mí esto se me hace difícil. And for me, this is hard. Se me hace muy difícil, It's very hard for me, pero es necesario but it's necessary. para que puedan ver la mano de Dios. So you can see the hand of God. Para que puedan saber lo que Dios hace. So you can know what God does. Yo nunca me imaginaría que yo estuviera predicando la palabra de Dios. I never imagined I'll be up here preaching the Word of God. Yo me recuerdo creciendo en la iglesia. Yo crecí como cualquier joven. Mi madre me traía a la iglesia. I remember growing up in church. My mom used to bring me to church. Y yo venía porque estaba esforzado a venir. And I will come just because I was forced to come. Como hay mucha gente que aquí está porque quizás alguien los trajo. Maybe there's people here that are here because they were forced to come. Y a lo mejor piensan que esa persona los forzó a venir. And you probably think you were forced to be here. Pero esa es mentira del diablo porque el Espíritu Santo te trajo aquí para escuchar palabra But de the Dios. devil's lie. The Holy Spirit brought you here so you could hear the Word Él of es el que God. trae a las personas aquí. God is the one that, Holy Spirit is the one that brings you. Yo creciendo en ese ambiente, yo me recuerdo que a la edad de 14 años yo me aparté. Growing up in that environment, I remember that at the age of 14, I departed. Lo que me ha costado apartarme de Dios. What has costed me from leaving God. Yo me recuerdo que pasaba enfrente, yo cantaba alabanzas a Dios, oraba, leía la palabra, predicaba. Yo era un niño chiquito predicando en la escuela. When I was a little kid, I remember I used to pass to the church, I used to read the Bible, I used to pray, I used to sing, I even used to preach in school. Y me decían el niño que predicaba. And they would call me the kid that preaches. Y me hacían burla. And they used to make fun of me. Pero a mí no me importaba porque yo había sentido la presencia de Dios. But I didn't care because I had the presence of God. Pero conforme fui creciendo y me aparté del Señor, But as I kept growing, I departed from God. paré de orar, I stopped praying. paré de leer la palabra, I stopped reading the Word. paré de ir a la iglesia. I stopped going to church. Y poco a poco me metí en la calle. And little by little, I started hitting the streets. Mis ojos no estaban puestos en Cristo. My eyes were not on the Lord. Mis ojos estaban puestos en vanidad. My eyes were on vanity. Como muchos jóvenes en este día. Like a lot of youth in these days. Pero yo le doy gloria a Dios por estos jóvenes que están But I aquí. give glory to God for all the youth that's here Gloria a tonight. Dios por estos jóvenes que están Glory aquí. to God for all the youth that's here Jóvenes que han tonight. doblado rodilla a Baal. Praise God. Glory to God. Y como yo tenía mis ojos en la vanidad, Since I had my eyes in vanity, yo quería dinero. I wanted money. Mis padres eran humildes. My parents were very humble. No tenían dinero para darme lo que yo quería. They didn't have money to give me what I wanted. Sí lo que necesitaba, mas no lo que quería. Yeah, what I needed, what I wanted, but not what I needed. Que hay mucha gente que dice, no tengo nada, There's a lot of people that say, I don't have nothing. estoy solo, I'm alone. mas tienen un techo en su They cabeza. have a roof over their head. No saben apreciar lo que Dios les ha They don't dado. appreciate what God has given Y esa them. persona era yo. And I was that person. Y como yo estaba vacío por dentro, yo empecé a juntarme con pandilla. And since I was empty inside, I started hanging out with gangs. Yo estaba en la calle tratando de agarrar dinero, de agarrar un carro, agarrar drogas. I was in the street trying to get drugs, trying to get a car. Y yo me recuerdo que mi madre me decía, ¿qué estás haciendo? And I remember my mother telling me, what are you doing? Regresa a la iglesia, Come back Cristo to te church. ama. Christ loves you. Si alguien aquí no sabe que Cristo te ama, Cristo te ama. There's Yo te someone digo here que that doesn't Cristo know te that ama. Jesus Christ loves you, Jesus loves you. Mas yo no le ponía atención a mi madre, yo puse mi corazón duro. I didn't pay attention to my mind, my heart got hard. Y poco a poco me fui metiendo más peor, And little by little I started getting worse. de mal en peor. From worse to worse. Me recuerdo a la edad de 15 años, por primera vez me fui a la cárcel, me arrestaron. I remember at the age of 15, it was the first time I went to jail. Y yo con los que me juntaba, la pandilla, yo vendía drogas con ellos. And the gangbangers I used to be with, I used to sell drugs with them. Y yo hacía dinero, I used to make money, pero en el día que me agarraron, but the day that they got me,
Todos los que me decían, we're your boys, somos tus amigos. Everybody that told me, we're your boys. Los que decían, nunca te vamos a The dejar. ones that said we would never leave you. Los que decían, morimos por The ti. ones that said we would die for you. Yo no los veía. I didn't see them. Yo estaba solo en una I celda, was alone in a jail. solo sufriendo. Alone suffering. Y mi padre me dijo, como tú te metiste ahí, tú te vas a quedar ahí. And my father would tell me, since you got there, you'll stay there. Mas pasé el tiempo y me dejaron ir. Then they let me go. Y al salir yo me fui a la escuela otra vez And when I got out, I went back to school. y me corrieron de la escuela. And they kicked me out of school. Yo ya no quería estudiar. I didn't want to study no more. Ese niño que predicaba ya no era un niño que predicaba. That little kid that used to preach wasn't no longer a kid that preached. Ahora era un drogadito pandillero. Now he was a drug addict and a gangbanger. Una persona que no tenía valor en su corazón. A person that didn't have no value in his heart. Una persona que no tenía sentimientos, que tenía odio. A person that had hate in his heart. Y yo así fui creciendo. And I grew up like that. A los de edad de 18 años yo estuve con mi novia. When I was 18, I was with my girlfriend. Y en ese momento yo ya estaba metido en droga, en pandilla. And in that time, I was deep in the gangs and in drugs. Yo ya no llegaba a la casa por días, drogado. I didn't go to my house for days because I was drugged. Mas me junté con mi novia. And I got with my girlfriend. Y yo me recuerdo que yo quería cambiar. And I remember that I wanted to change. Yo quería parar de usar drogas. I wanted to stop using drugs. Yo quería parar de ser pandillero. I wanted to stop being a Mas gangbanger. aún no podía. But I couldn't. No sabía cómo. I didn't know how. Así está el corazón, así está el hombre. That's how the La heart Biblia is. dice que no somos en guerra en lucha contra sangre ni carne, sino contra potestades. The Bible says that we don't Hay battle. mucha gente en la iglesia que trata de parar cosas, There's a lot of people in the church that try to stop que you, hace cosas, that do things, que piensan que nadie los ve, that think that no one sees them. pero hay un Dios vivo. But there's a God that lives. La palabra dice que el ojo de Jehová está alrededor de The nosotros. word says that the eye of God is around Uno us. se puede esconder del pastor, del hermano, de su padre, mas no de Dios. You could hide from the pastor, from your parents, but not from God. Pero esto yo no lo sabía. But I didn't know this. Y al juntarme con mi novia, ella salió embarazada. And as I got with my girlfriend, she got pregnant. Y yo me recuerdo que yo estaba muy feliz And I remember I was very happy porque yo quería ser un padre. because I wanted to be a father. Mi padre nunca fue cariñoso conmigo, nunca me dijo te amo, te necesito, te amo. My father was never compassionate to me. He never told me I love you. Nunca me enseñó a hacer cosas. He never showed me how to do things. Yo aprendí por mí mismo en la calle. I learned by myself in the Qué triste es streets. eso. That's very sad. ¿Por qué? Porque el joven si no tiene algo en la casa lo va a buscar en la calle. Why? Because a youth that doesn't have something at home will look for it in the street. Mas cuando ella salió embarazada yo estaba bien feliz. When she got pregnant, I was very happy. Yo usé eso para una excusa para apartarme de la pandilla. I used that as an excuse to leave the gangs. Yo le dije a la pandilla, ya va a ser padre. Yo estaba bien feliz, va a ser padre. I told the gang, I'm so happy, I'm going to be a father. Me voy a calmar. I'm going to calm Ya no down. voy a ir al barrio. I'm not going to those Ya no streets voy a no hacer more. drogas. I'm not going to use drugs no more. Paré de usar drogas I stopped using drugs por como 3 semanas. for like 3 weeks. Para eso era mucho para mí. For me, that was a lot. Yo usaba drogas diario. I used to use drugs Tomaba every day. diario. Every day. Y al escuchar esto yo me recuerdo que en el mundo yo veía las noticias y todo lo que dicen los periódicos. And I remember looking at the news and everything the TV say in the newspapers. Y dicen que cuando una mujer está embarazada, que es bien healthy, bien bueno para el bebé, de cantarles y hablarles. And I remember on TV saying that when someone's pregnant, if you sing to the babies, that that's good for them. Y tocarles y ponerle música. And touch their belly and put music in their belly. Eso yo lo hacía. So I did that. Pasé más de un mes haciendo eso, hablándole a mi hijo. I did that for a month. Y yo lo veía en el ultrasonido y se veía como un cotton como un algodoncito. And I saw him in the ultrasound. He looked like a little cotton Y así yo ball. le puse And that's the name I gave him. cotton ball. Cotton ball. Y yo hablaba con mi novia y decía, look at cotton ball. And I would talk to my girlfriend and say, look at our cotton ball. Y le pintaba el cuarto. Y hacía tantas cosas. We didn't even paint in the room, and I did so many Mas things. vino un día But there was a day que yo fui al hospital con that I mi went to the esposa. hospital with my wife. Y en ese día mi mundo se acabó. And that day my world ended. En ese día yo me recuerdo que entro al hospital And that day I remember I went to the hospital. y el doctor me vio y me dijo, ¿por qué estás aquí? And the doctor said, why are you here? Y yo le dije, tengo una cita, mi hijo. And I have an appointment with my son. Mas él me vio y me dijo, espérate un momento. Regresó con unos doctores He looked at me and said, wait a minute. He came back with more doctors. y me dio la noticia que mi hijo estaba muerto, And he gave me the news that my son was dead. que había muerto hace un mes. That he died a month ago.
Y un mes yo estaba hablándole a mi hijo. And for a month I was singing to Y him. un mes yo estaba creyendo que mi hijo iba a crecer. For a month I was thinking my kid is going to Un grow mes yo up. le compraba cosas, compraba ropa. For a month I was buying him clothes, buying him stuff. Y cuando él me dijo eso, yo lo tomé como una burla. And when he told me that, I saw it as a mock. Como si alguien me había dado un balazo. Like if someone shot me. O si me había puesto una puñalada en mi corazón. Or if they hit me with a knife. Yo me recuerdo que regresé a la casa. I remember I came back home. Y yo lloraba. And I would cry. Y lloraba. And Y cry. le decía a Dios, ¿por qué me has quitado a And I mi would tell hijo? God, why did you take away ¿Por my qué me son? quitaste a mi hijo? Why did you take away my son? Por primera vez mi padre me dio un abrazo, For the first time my father gave me a hug. el cual empecé a llorar más. And then I started crying even more. Porque estaba sintiendo el amor de un padre que nunca lo había Because I was sentido. feeling the love of my father that I never Glory to God. received before. Y me recuerdo que yo estaba solo, And I remember that I was alone. empty, tenía un vacío en mi corazón. My heart was empty. Y yo buscaba drogas, And I would look for drugs. buscaba mujeres, I looked for women. buscaba dinero, I would look for money. tantas cosas So many things para llenarme ese vacío. to fill that empty Mas si heart. uno no tiene a Cristo, nunca se va a llenar But ese if you don't have vacío. Jesus Christ, the emptiness will always be there. Mas yo no sabía esto. But I didn't know this. Siguió mi vida, My life went on. mi vida vacía. My empty life. Ahora yo ya no tenía esperanza. I didn't have no hope. Hay mucha gente que no tiene esperanza, There's a lot of people that pero have en no Cristo hope. hay esperanza. But in Jesus Christ, there's hope. Pasó el tiempo Time went y on. me recuerdo mayo 5 de 2003. And I remember May 5th, 2003. Yo estaba en mi barrio I was in my neighborhood y estaba drogado, and I was drugged. estaba tomando. I was drinking. Era un sábado, It was a Saturday. era una fiesta, un black party. There was a black party going on. Y me recuerdo que me iba a ir a la casa, And I remember I was going home. pero vi un amigo But I saw a friend. y él me dijo, vamos una vez más alrededor. And he told me, let's go one more time around. Y yo pensé una vez más, ¿qué me va a hacer? And I thought, one more time, nothing's going ¿Qué to daño happen. me puede hacer una vez más? What's going to happen one more around? Mas me di esa vuelta más. And I went around with him. Y me recuerdo que manejando yo vi un carro, And I remember driving, I saw another car. el carro que yo no A conocía, car that I didn't know. un carro que no era del barrio, A car that was not from the un neighborhood. carro que era de otra pandilla, A car that was from another gang. una rival A pandilla. rival gang. Y ellos me vieron y me aventaron la seña. And they saw me and they threw their signs. Mas como yo no me importaba mi vida, yo le respondí con mi seña. Since I didn't care about life, I threw back my signs. Yo me intenté con mi carro chocarlos. With my car, I tried hitting them. Mas cuando me acerqué aproximadamente 5 pies de ellos, When I was approximately 5 feet away from them, ellos sacaron una escopeta de 12 calibres, they took out a 12 caliber shotgun. a 12 gauge shotgun. Y cuando yo vi eso, en vez de darme miedo, me empecé a reír. And when I saw that, instead of me getting scared, I started laughing. No me importaba, I didn't care. no tenía valor en mi vida. I didn't have no value in my life. Glory to God. Glory to God. Al ver esa pistola, me recuerdo que pongo mi brazo para arriba y me dieron 6 balazos. When I saw that shotgun, I remember putting my hand up and they gave me 5 shots. 6 balazos en mi brazo, 6 shots. en mi cabeza me rociaron. They passed his head. Mi carro tenía más de 20 balas. My car had more than 20 bullets. Más de 20 balas. Bullet holes. Más aún cuando yo estaba perdido en el mundo, When I was lost in the world, como 6 cuadras de ahí había una madre. like 6 blocks from there was a mother. Una madre que doblaba rodilla. A mother that would bend her knees and Una pray. madre que adoraba a Dios. A mother that would worship Una God. madre que oraba, que ayunaba. A mother that would fast and pray. Una madre al cual el Espíritu Santo la despertó en ese A mother momento. that the Holy Spirit would work Y le on dijo, behalf of ora her por tu hijo. and told her, pray for your Ora son. por tu hijo. Pray for your son. Gloria a Dios por esas madres que escuchan la voz del Glory to Espíritu God for Santo. those mothers that listen to the voice Que of God. uno nunca sabe lo que está pasando. Because we never know what's going on. Nunca sabe uno cuando el Espíritu Santo lo despierta por qué tenemos que orar, pero You hay que never know when the hacerlo. Holy Spirit wakes you up and tells you something. La Biblia dice que es mejor la obediencia que el sacrificio. The Bible says that obedience is better than Yo estoy aquí sacrifice. por la obediencia de mi And madre. I'm here because of the obedience of my No mother. porque lo merezco, Not because I deserve it, I'm here. por la misericordia de Jehová. From the mercy of God. Mas cuando me dieron los balazos me llevaron al hospital. When they shot me, they took me to the hospital. Y en el hospital me vieron mis And tatuajes. in the hospital, they saw my Ellos tattoos. sabían que yo soy pandillero, era pandillero. So they knew I was a game banger. De las 12 de la noche hasta las 7 de la mañana. From midnight to 7 in the morning, Me dijeron, no podemos hacer nada por ti They porque told me- no hay doctor. they told me, we can't do nothing for you because there's no doctor. En el Cook County Emergency Room In the Cook County emergency no room, hay doctor. there's no doctor. Ellos no le importaba el valor de mi vida. They didn't care about the value of my Para life. ellos yo era basura.
For them, I was just garbage. Para ellos yo era despreciado. For them, I was just despised. Para ellos yo no les importaba. For them, I didn't. Mas gloria a Dios que Dios me compró con la sangre preciosa Glory de to Cristo. God that He bought me with the blood of Jesus Christ. Y me recuerdo que me dejaron en ese cuarto. And I remember they left me in that room, Y yo sangraba y sangraba and I kept bleeding and bleeding hasta que I blacked out. until I blacked out. Y lo próximo que me acuerdo, me despierto. And the next thing I know, I woke up. Para mi sorpresa, me despierto cuando me están operando. To my surprise, I wake up during surgery, Y yo veo mi brazo abierto. and I see my hand open, Y yo empiezo a gritar. and I start to scream. Pero no podía gritar porque tenía un tubo en mi But I cuello. couldn't scream because I had a tube in my Estaba throat. respirando por mí la máquina. The machine was breathing for me. Yo había perdido tanta sangre que no podía I respirar. had lost so much blood that I couldn't breathe. Me tenían en life support machines. They had me on life support machines. Y traté de gritar y no salía nada. And I tried to scream, but I couldn't. Me pusieron más anestesia y me durmieron. They put more anesthetic and they put me to sleep. Y lo interesante de esto es que yo me acuerdo que estaba en un cuarto oscuro. The interesting thing about this, I remember I was in a dark room. Y en ese cuarto oscuro yo escuchaba personas caminando. And in that dark room, I heard people walking Y around. yo empecé a ver personas caminando. And I saw people walking around. Mas yo me vi a mí mismo. And I saw myself there. Yo trataba de gritar I tried to scream, y no podía but moverme. I couldn't move. No podía abrir mis I ojos. couldn't open my No podía eyes. respirar. I couldn't breathe. No podía hacer I nada. couldn't do anything. Mas yo veía a los doctores But I caminando. would see the doctors A lo walking mejor no me around. están Maybe entendiendo. you're not understanding me. Como que mi alma se iba a ir. It's like my soul left me. Y yo estaba viendo ahí mi cuerpo. And I was seeing my body Y there. escuchaba a los doctores And I would apostar en listen mi to the vida. doctors. Bet on my life. $100 es lo que yo They valía. a betted ellos. $100 for my Escuchaba life. uno, te apuesto $100 que va a morir. I heard the doctor say, I bet you $100 he was going to die. Mas gloria a Dios por esa madre que estaba orando. But glory to God for that mother that was praying. Yo terminé inválido de mi lado izquierdo. I was paralyzed from my left hand. Yo no tengo nervios de aquí para abajo. I have no nerves from this Si side. les pongo a enseñar mis cicatrices, no. If I would show you my scars, Solo Dios sabe only God knows lo que cuesta apartarse de Dios. what it costs to leave No from te God. apartes de Dios, joven. Don't leave God, young Yo people. tengo 28 años. I'm 28 years Yo old. no soy viejo, I'm not that old. pero yo tengo 2 años But I have 2 en el years Señor. with the Lord. Y en esos 2 años, In those 2 years, Dios me ha transformado mi God vida. has transformed my En life. esos 2 años, In those 2 yo years, tengo paz, I have peace. tengo amor, I have love. tengo gozo. I have joy. Mi alma te alaba, Jehová. Praise your name, God. Saliendo del hospital, Coming out of the me hospital, dijeron los doctores que me iban a cortar mi brazo. the doctors told me they're going to cut my arm. Yo empecé a llorar. I started crying. ¿Qué muchacho, qué persona quiere que le corte su Who brazo? wants someone to lose their arm? Y me recuerdo que por segunda vez mi madre me dice, Cristo te ama. And I remember for the second time, my mother told Regresa a me, Jesus Cristo. loves you. Comes back to Cristo Christ. está con los brazos abiertos. Christ is with arms wide open. Mas no la escuché. But I didn't listen to her. Como dice la palabra, igual que un perro regresa al vómito, eso es lo Like que the word hice. says that a dog that comes back to the vomit. Me fui luego a la calle, I left back to the streets. empecé a vender droga otra I vez started selling drugs again. y eché lo que Dios había hecho por mi vida en vano. And what God did in my life, I left it like He did nothing. Y pasó el tiempo y mi esposa se cansó de mí Time passed and my wife got tired of y me. con bien razón. And with good reason. No llegaba días There were days that I didn't come y cuando home. llegaba estaba intoxicado. And when I come, I would be Con cocaína, intoxicated. marihuana, Cocaine, drugs, todo lo que se puede imaginar all uno. that you could imagine. Una persona de la calle, A person from the streets, pandillero, drogadicto. a gangbanger, drug. Ya no era ese niño que I predicaba. wasn't that kid no more that used to preach. Mas pasó algo y yo tuve que huir, me tuve que ir. Something happened and I had to flee. Me fui a Texas. I went to Texas. Y en Texas, por las oraciones de mi madre, Dios me bendijo. And in Texas, through the prayers of my mother, God blessed me. Me dio un trabajo, He gave me a job, ganando bien. making good money. Y lo primero que hice And the first thing I did es comprarme un cuadro de cocaína is buy a block of cocaine para vender. to sell. Eso era todo lo que yo sabía. That's all I knew. La Biblia dice que cuando uno conoce de Dios y se aparta, 7 veces viene peor. The Word of God says that when you know God and you depart Him, it's 7 times worse. Y eso yo lo he vivido. And I lived that myself. Yo hacía cosas que yo me pongo a pensar, ¿cómo pude hacer tantas cosas? Right now, I look at things and I did things and I'm like, how did I do Estaba these atado. things? I was bound Por demonios. by demons. Mucha gente no cree en esto, A lot of people don't believe this, pero es la verdad. but it's the truth. Glory to God. Glory to God. Cristo te ama. Jesus loves Mi you. alma te adora, Jehová. Gloria a Dios. Pasaba el tiempo Time passed. y yo me recuerdo que en 2 meses otra vez yo tenía casa, And I remember in 2 months I had a camioneta, house,
dinero. I had money. Mucha gente va tras del dinero pensando que es A felicidad, lot of people go after money. They think pero no that's es joy, felicidad. but that's not Yo joy. tuve dinero, I had money, mas yo me acuerdo que salía diario, and I remember I would go out every diferentes day, mujeres, different women con every drogas, day, with drugs, haciendo tantas doing cosas, so many y things, regresaba a mi casa a and llorar, I would come back home como un to niño cry, chiquito, like a little kid, vacío, empty. no sabía qué I necesitaba, didn't know what I needed, mas ahora estoy lleno but now I'm full. de Dios. Gloria a Dios. Mas el Espíritu Santo le avisa a mi madre otra vez que yo estoy en mal camino si ella me habla The Holy Spirit tells my mom I'm in a bad path, and she y calls me me, dice, ¿qué estás haciendo? and she tells me, what are you doing? Yo le decía nada, And I'll tell her nothing. mintiéndole. Pasa el tiempo y me agarran, Time passed and they get me. me arrestan, They arrest me me. llevan a la cárcel. They took me to jail. Me agarraron vendiendo droga. They got me selling drugs. Yo llevaba 6 días sin dormir, I had 6 days without sleeping, 6 días sin bañarme, 6 days without bathing, 6 días sin comer, 6 days without eating, puro licor just y liquor cocaína. and cocaine. Mi alma te adora, Jehová. Mucha gente cuando escucha eso me dice, ¿por qué dices tantas A lot of cosas? people, when they hear this, they tell me, why you say all these things? Yo lo digo para ustedes sepan de dónde Dios me ha sacado. I tell you so that you know where God took Para que me out ustedes of. sepan que para Dios no hay nada So you imposible. can know that for God there's nothing impossible. Paso el tiempo y yo estoy en la cárcel y yo estoy viendo que me iban a dar más de 2 años. Time passes and I'm in jail and they're going to give me 2 years. Aún adentro de la cárcel me encontraron más cocaína. In the jail, they found me with more cocaine. I was supposed to do 10 years. I was supposed to do 10 years. Iba a ser 10 años. Glory to God. Adentro de la cárcel pasaron muchas cosas que no me voy a meter en detalle. Inside the jail, a lot of things happened and I'm not going to get into Más details. para la gloria de Dios, mi madre puso una petición en la cajita de But for peticiones. God's glory, my mother put a petition in Y cada the miércoles, church. cada miércoles ayunaba And every Wednesday she would fast y oraba. and pray. Me dice mi madre que pensaban que ella estaba loca. My mother would tell me that they thought she was crazy. Ella caminaba por las calles orando. She would walk in the streets praying. En ese tiempo no había Bluetooth. In that time there was no Bluetooth. Ellos pensaban que estaban hablando sola. People thought she was talking to herself, Ella estaba orando but she was y praying to clamando a God. Dios. Dios en su misericordia abre las puertas God in His mercy opened the doors, y yo salgo libre. and I come out free from jail. Y cuando salí lo primero que hago es agarrar ecstasy y me voy a un hotel The first thing I do is I get some ecstasy and I go to a a hotel drogarme. to get more drugged up. Ya no tenía nadie. I didn't Todas have las nobody. puertas se me habían cerrado All the doors got por closed mi propia culpa. for my own fault. A veces nosotros le echamos la culpa a Dios Sometimes we blame God cuando es nuestra culpa. when it's our fault. Tenemos We consecuencias, have sea para bien consequences. o sea para mal. If they're good or bad, La Biblia nos dice lo que uno siembra, eso segará. the Bible says what you reap, you will sow. Y pasando el tiempo yo me acuerdo que me tuve que ir a México. And then I remember I had to go to Mexico, Y llegando a México, yo estaba libre, and I was getting to Mexico. I was free. solo, no tenía padre, no tenía responsabilidad, mis hijos no tenían nada. I didn't have my kids. I didn't have my mother, my father. Yo podía hacer lo que yo me daba la I gana. could do whatever I wanted. En menos de un mes yo estaba haciendo lo mismo, In less than a month, I was doing the same thing, vendiendo droga otra vez. selling drugs again. Pero en México es diferente. But in Mexico, it's different. En México no hay pandillas. In Mexico, there's no En game bangers. México hay organizaciones. There's organizations. En México hay policías corruptos. There's corrupt cops. En México hay jueces corruptos. There's corrupt judges. Y hay carteles de drogas. And there's drug cartels. Nosotros vemos en las noticias lo que está pasando allá en We México. see in the news what's going on in Mexico, Mas yo lo viví. but I lived it. Yo en México empecé a vender droga otra vez. In Mexico, I started selling drugs Y again. otra vez, por lo mismo, yo tuve mi casa. And again, I had my house. Y yo sumamente estaba feliz, pensaba. And I thought I was happy. Mas adentro estaba vacío. But inside, I was empty. Pasa el tiempo y me acuerdo que un febrero 28 I remember on February 28 del 2009, of 2009, yo estoy en mi casa, I'm in my house, como a las 12 de la noche. like midnight. Yo estaba high on crack, I was high on crack, en cocaine, on cocaine, en marihuana, en todo tipo de droga. and all types of drugs. Eso era lo que yo hacía. That's what I used to do. Y me acuerdo que en ese momento mis luces se apagaron. And I remember in that moment my lights went out. Todas las luces se apagaron. All the lights went out in the house. Y yo pensaba que se había ido la luz. And I thought the lights went out. Me levanto I get up, y al abrir la puerta and as I open the door, yo veo 20 a 25 I personas see 20 to 25 people encapuchados, with hoodies, dressed in black.
dressed in. Yo pensaba que era la policía, I thought it was the cops, mas no era la policía. but it wasn't the police. Y me acuerdo que me agarran y me ponen una bolsa en mi cabeza And I remember they grabbed me and they put a bag over my head y me tiran al piso and they throw me in the y floor me preguntan por la droga, and they asked me where's the me drugs. preguntan por el dinero They asked me where's the money y yo se los di. and I gave it to them, Mas ellos no tuvieron misericordia. but they didn't have mercy Me on me. empezaron a patear They started kicking y me a patear and kicking y me a patear y yo gritaba por misericordia. and I would cry for mercy Mas ellos se reían de mí. and they would laugh at me. El hombre no tiene misericordia, pero Dios sí tiene Man doesn't have misericordia. mercy, but God has mercy. A ese mismo tiempo me llevan a su camioneta, During that moment, they take me in their truck, esposado, handcuffed, sin ropa casi, almost without en mi ropa clothes. interior. Y me llevan a un lugar, yo no sé dónde me llevaron, They took me to a place, I don't know where I was at, pero me acuerdo que me ponen en el piso but I remember they put me in the floor y me abren mis piernas. and they opened my legs Mi alma te adora, Jehová. Y me empiezan a patear en mis partes and they privadas. start kicking me in my privates. Y me pateaban y me And they pateaban. would kick me and they would kick me Y yo me dolía. and it hurt me Yo gritaba and I would scream y yo lloraba and I would de cry. tristeza, de dolor. I was crying because I would cry because I was sad. Mas ellos se reían de mí, se burlaban de mí. And they would laugh at me. Me agarraron mi pierna izquierda They took my left leg y me pusieron sobre dos 2x4s. and they put me over two 2x4s. Y empezaron a brincar en mis And they rodillas. started jumping in my knees. Y yo gritaba por And I misericordia. would scream for mercy. Y ellos se burlaban de mí. And they would laugh at me. Mi alma te adora. ¿Dónde yo había caído? ¿Dónde estaba ese niño que predicaba la Where did I end palabra? up? Where was that kid that used Por to preach the word apartarme of de God? Dios. For leaving God's ways. Mas aún ahí no paró. But it didn't stop there. Ellos me empezaron a hacer tantas cosas que no me voy a meter en They eso. started doing so many things that I don't want to get into Lo que detail. sí les voy a platicar es que me pusieron una bolsa y me taparon los ojos They put a bag over my head and they covered my eyes. y me dijeron que sí iba a hablar. And they told me if I was going to talk. Y yo les dije que no. And I told them no. Y no me acuerdo, no sé con qué lo hicieron, And I don't remember what they did it, pero yo sentía dolor en mis piernas. but I felt pain in my legs. Y sentía dolor en mis piernas. And I felt more pain in my legs. Mi alma te adora, Jehová Dios. Gloria a Dios. Ellos estaban tomando turnos, They were taking turns, quemando mis piernas. burning my feet. Quemando mis piernas es lo Burning que my yo estaba legs. pasando. Es lo que yo estaba viviendo en ese momento. That's what I was going through. Y yo gritaba que pararan. And I would scream, stop. Y me acuerdo que me dolía. And I remember it hurt me. Y me dolía mucho. It hurt me so much. Muchas cosas que yo había hecho, So many things that I did, ahora las estaba pagando. I was paying for them. Muchas cosas. Y me quemaban mis piernas, pero no tenían misericordia de And mí. they burned my feet, they didn't have no mercy Pero on en me. ese momento yo me acordé de un Dios. But in that moment, I remember En God. ese momento yo me acordé In que that mi madre me moment, I predicaba. remember that my mom used to preach to me. En ese momento In that moment, yo hice una oración I did a prayer. y le pedí a Dios que me perdonara. And I told God to Y yo forgive le me. dije a Dios, ten misericordia de mí. And I told God, have mercy on me. Yo sé que voy a morir. I know I'm going to die. Eso es lo que me di, lo que yo sentía, voy That's a what I morir. was feeling. I'm going to die. Por segunda vez yo sentía la muerte, yo sentía mi alma salir de mi For the cuerpo. second time, I felt death. Ya no sentía mis piernas, I didn't even feel my legs no more. ya no sentía nada. I didn't feel anything. Y me recuerdo que me pusieron unas pistolas en mi cabeza I remember they put some guns in my y me head hincaron, and they put me on my me knees. hincaron en tierra They put me on my knees on y the empezaron floor. a echar balazos al They aire started shooting in the y air burlándose de and mí making fun of y me. decían que ahí me iba a morir yo. And they will tell me, you were going to die Y here. yo le dije a Dios, perdóname, And I will tell God, forgive me. yo sé que voy a morir en I este know I'm going to instante, die right here. pero yo quiero ir al cielo. But I want to go to Ten heaven. misericordia de Have mí. mercy over me, God. Mas cuando yo siento la pistola en mi And cabeza, I feel the gun in my head. me dan una patada They kick me. y al mismo tiempo el Espíritu Santo de Dios otra vez por segunda vez despierta a mi And madre in that moment, the Holy Spirit y once le dice a again mi wakes up madre, my van a mother. matar a Carlos. And the Holy Spirit tells my mother they're going to Carlos kill va a Carlos. morir. Carlos is going to Carlos die. va a morir. Carlos is going Mi to madre me die. cuenta que eso escuchaba en su oído, My Carlos va a mother tells morir. me, the Holy Spirit will tell her that Carlos is going to die. Mas mi madre se levantó a orar. My mother woke up to pray. Ella se levantó a clamar por mi She vida. woke up to cry out for me. Por eso yo me gusta alabar a Dios. That's why I like to worship God. Que yo estoy agradecido de Dios. Porque
que yo estoy supuesto de estar muerto. I'm supposed to be dead. Mi alma te alaba, Jehová. Y esa madre clamaba por su hijo, And that mother will pray for por his, la vida. for his Como life. muchos padres claman aquí por Like a sus lot hijos, of parents por pray sus for their nietos, por sus familiares. parents, for their No es en grandkids. vano, joven, tú que estás It's not aquí. in vain, it's Estás not aquí in vain. porque alguien está orando You're por here ti. because someone is praying for you. Sendale amansai. Y yo lloraba. And I would cry. Y ahí me dieron una patada, And they would kick me. mas no me mataron. But they didn't kill me. Y yo, por segunda vez como perro, regreso al vómito. Like second time like a dog, I La go back to promesa the que yo le moment. había hecho al Padre la había olvidado. That promise that I told Esa God I promesa forgot que yo it. le dije, salva mi vida. When I told God, save my life. Porque muchas veces prometemos cosas. Because a lot of times we Por make eso la palabra promises. dice que es mejor no prometer That's why que the Bible romper una says promesa. it's better not to promise than to promise Mi and alma break te it. adora. ¿Cuántas promesas tú les has rompido a Dios? How many promises have you ¿Cuántas broken to promesas God? tú les has hecho a Dios que How no many has cumplido? promises have you gave God and you haven't Arrama y done? sanda. Y yo me acuerdo que yo me arrastraba como perro, And I remember I was sliding in the sin floor nada, without nothing, sin ropa, without clothes, sangrando, bleeding, cortado de mis pies, cut off from my feet, quemado. burnt. Y la gente pasaba al lado de And mí people would walk by y me. me veían y me They would despreciaban. look at me and they would No les despise me. importaba mi vida, They didn't care no about my les life. importaba lo que yo valía para They ellos. didn't care what I. Pasaban y me despreciaban. They would look at me and Les despise pedía me. yo ayuda y nadie me I would ayudaba. tell them help me and they wouldn't help me. Mi alma te adora, más yo sé que Dios me ayudó. But I know that God helped Aunque me. yo estaba apartado, Even though I was departed aunque from yo le había God, dado la espalda a Dios, even though I gave my back Él to nunca God, me dio la espalda. He never gave me Gloria his a Dios back. por un Dios fiel. Glory to God for a faithful God. Yo me arrastré hasta que llegué a mi casa. And I was climbing the floor till I got home. Al llegar a mi casa, When I get home, yo me sorprendo. I'm surprised. Al abrir la puerta, When I open the door, yo vivía con una tía. I live with my aunt. Y de vez de mi tía estar bien feliz And instead of my aunt being que yo estaba happy vivo, that I was alive, ella había bajado todas mis cosas para she venderlas, sold all the things I had, para aprovecharse de mi muerte. took advantage of my death. Y me dijo, And she tells me, tú tienes que estar muerto. you have to be dead. Te llevó un cartel, ¿por qué no estás muerto? Our cartel took you, how are you Mas me alive? corrió de la casa. And she kicked me out of the house. Yo me fui a vivir con una policía corrupta. And I went to live with a corrupt cop. Y después de un mes que mi pierna estaba vendada, empecé a vender drogas And otra after vez. a month, when my leg got better, I started selling drugs again. Dios ha tenido tanta misericordia con God nosotros. has had so much mercy over us. Ahora en México me arrestaron. In Mexico, they arrested me. Me cargaron con atropellar a alguien. They arrested me for hitting someone with a car. Me metieron a la cárcel. They took me to jail. Mas Dios otra vez fue fiel conmigo. God again was faithful Me with abrió me. las And puertas. He opened the doors for me. Yo saliendo de ahí, Coming out of jail, mi madre me dice que me tengo que my regresar, mother tells me, come back. que yo iba a morir. You're gonna die. Y si hubiera muerto si no me hubieran And yes, I would regresado. have died if I would have stood there. Y cuando regreso aquí a When I come Chicago, back to Chicago, yo no había visto a mi familia en 3 años. I hadn't seen my family in Yo 3 llevaba years. 3 años de odio, I had 3 years of de hatred, soledad, de vacío. of being empty, 3 años de nada. 3 years of nothing. Mas cuando llegué aquí, vi a mi hija. When I get here, I see my Una daughter. hija que yo no había visto en 3 My años. daughter I hadn't seen in 3 years. Y mi hija me vio y me dijo, papi, And my daughter says, Daddy, por primera vez yo siento un amor. for the first time I feel Yo no love. sabía qué era eso. I didn't know what that was. Y ella me dice, And papi, she tells me, te Daddy, extrañé. I missed you. Ve a la iglesia conmigo. Come to church with me. Mi hija My de 6 daughter, años 6 years old, me dijo, tells ve a la me, iglesia conmigo. come to church with me, Daddy. Gloria a Dios Glory to por God. esa niña. For that little Que girl. Dios también usa a los niños. Because God Por always esa niña yo estoy aquí. For that little girl, Por I esa am niña yo here. estoy predicando el For that evangelio little de girl, Dios. I am preaching. Gloria a Dios. Y yo voy a la iglesia y me acuerdo And I go to church and I remember que por primera vez siento el amor de Cristo. that first time I feel the love of Los Christ. hermanos me empezaron a dar The abrazo. brothers from the church, were giving Personas que yo no hugs. había visto más de 8 o 9 People I haven't años. seen over 8, 9 Personas que years. yo me había olvidado de ellos, mas People ellos that oraban I por totally mí. forgot about, but they will still pray for me. 14 años oraban por mí. 14 years they prayed for 14 me. años yo estaba en esta vida. 14 years I was in this life. Yo tengo testimonio largo, I have a long testimony, mas voy a poner los puntos claros. but I'm only going to put certain points. Y en esa predicación yo me acuerdo que el hermano Gerena, mi pastor, And in that preaching, I remember our pastor empieza a predicar bajo la unción del Espíritu Santo. starts preaching on the anointment of the Y Holy yo me Spirit. acuerdo And I remember cuando yo estaba en México. when I was in Yo Mexico. me acuerdo I remember when I cuando was in yo me Mexico. estaba afuera de una iglesia. When I was outside of the church. Iglesia, ponga oído.
Listen, church. afuera de una iglesia Outside cristiana of the church, a Christian por un church, año for 1 year, vendiendo drogas selling drugs, y ni una vez, and not one time, ninguna vez not one me time, dijeron Cristo te ama, someone told me Jesus ninguna loves vez you. me dieron un Not one tratado. time they gave me a ¿Cuántas tract. veces tú has visto personas pasando y tú no les quieres How hablar many de times Cristo? have you seen people in the street, you Rabbi don't want to tell them Sandalea about Manso, Jesus? mas mi alma estaba gritando, sácame de la I was cárcel. screaming, get me out of Y here. yo quería regresar, mas I no wanted to quería, go back, but mas no there was something podía. keeping me. I Y couldn't. yo me acordaba de eso And I remember that cuando llegué a la iglesia when I got to y church, sentí tan bonito. and it felt so beautiful. Y el pastor me dice, And the pastor tells me, el Espíritu Santo hablando por the medio Holy de él, Spirit using our pastor, esta es tu última this is your oportunidad. last chance. Esta es tu última This is your oportunidad. last opportunity. Si aquí tú estás y no conoces a Cristo, If que you're no here, sea tu you don't última know Jesus oportunidad. Christ, make this not Aquí be está your el Cristo de last la gloria, opportunity. el Jesus que Christ is transforma, el here. que restaura, el que That levanta. transforms, that restores, that picks you up. Yo he ido a muchos funerales I've been to a lot of funerals, y no lloraba, and I wouldn't cry. mas cuando hizo el llamado el pastor, But when they did the calling in church, yo pasé corriendo I ran up to the altar, y corriendo. and I ran. Yo le dije, yo quiero reconciliarme And I con el told God, I want Señor. to reconcile with you, Lord. Empezaron a orar por They mí started praying for me. y yo sentía esos ríos de agua And I viva. felt floods of living Yo sentía water. ese fuego. I felt that Yo sentía fire. la sangre de Cristo I felt limpiarme the de blood todo of Christ pecado. cleaning me up. Y yo me tiré al And altar. I threw myself to the Y yo altar. empecé a llorar y a gemir y a llorar y a llorar. Pero ya no era de tristeza, But it wasn't of ya no era de soledad, It wasn't of ahora era de loneliness. felicidad, It was of porque era una happiness. nueva criatura. Because I was a new Ahora yo creation. estaba limpio de todo pecado y por eso yo lloraba, por eso yo lloro, porque yo amo al Señor, yo sé lo que Él ha hecho, nos ha limpiado de todo para. Oh, mi alma te alaba, Jehová, la gloria es tuya, Padre. Jesus. Y yo lloraba y lloraba y lloraba. And I will cry Y and no me cry and importaba cry. lo que personas I didn't care what pensaban. people would No me say about importaba me. lo que me I veían. didn't care who was No me looking at importaba me. nada porque I yo didn't estaba care sintiendo nothing. la presencia I was de feeling Dios. the presence Como of God. ahorita la siento, Like I'm feeling it right here, right now. Urraba Isai. Mi alma te adora, Jehová. Praise God. Y yo me levanté de ahí una nueva persona, And I grew up and I got up a new limpio de creation, todo pecado. clean from all my sins. Yo estaba sintiendo algo que ninguna droga me I dejó was feeling sentir. something that no drug ever made me Algo que feel. ningún licor me dejó Something sentir. that no liquor ever made Algo me que feel. ninguna mujer me hizo Something sentir. that no woman ever Alguien made me que feel. nadie te puede hacer sentir. Something that nothing El can amor make me de feel. Cristo. Only the love of God. Eso es lo que yo estaba sintiendo. That's what I was feeling that day. Rabaisai, Urrabaisai. Mi alma te adora, Jehová. Praise God. Mas ahí no acaba mi But testimonio. my testimony doesn't end there. Me recuerdo que pasan semanas. I remember weeks passed. En 2 meses el Espíritu Santo me bautizó. In 2 months, the Holy Spirit baptized Y yo me me. metí con el Señor. And I got deep with the Lord. Yo me ayunaba And I will fast. y buscaba de And I will look Dios. for God. Mi madre me pensaba que yo me había hecho loco. My mother thought I was crazy. Tanto tiempo que ella estaba orando por mí. So much time that she was Mas ahora praying que for me me. estaba viendo no podía Now creer. she was seeing me. She No couldn't podía believe creer it. que apenas le había contestado Dios She couldn't su believe petición de that I answered 14 her prayers años. for 14 years. Yo me acuerdo que conforme yo iba creciendo en el Señor, And I remember as I was going with the Lord, el enemigo vino a atacarme. the enemy attacked me. Pasaron 6 meses. 6 months 6 came. meses que yo me metí con el Señor. 6 months that I was seeking Que no me God. importaba nada, no más And que I el didn't care Señor. nothing, just Mi seeking primer the Lord. amor. My first love. Oraba, I ayunaba, will pray, I will me encerraba fast. con el Señor tan lindo. Close myself with the Lord. It was Iglesia, hay que beautiful. regresar al primer Let's amor. go back to your first Hay que love, regresar church. al primer amor. Let's go back to Hay your que first sentir love. esos ríos de agua viva por Feel nuestro the ser. living water in our lives again. Y en esos 6 meses me llegó una In carta, those 6 months, I received a letter, una subpoena, a subpoena, una carta de la Corte de Justicia, a letter from the justice del of fiscal. Algo que yo había hecho, something I did, algo que yo estaba involucrado, something I did in un my past crimen, life, un atento crime. asesino Attempted murder de 5 años from atrás 5 years ago. me había llegado It came to me, y yo iba a ser encarcelado. and I was going to be incarcerated. Mas yo fui y busqué a un abogado, And I went to look for a lawyer, y un abogado que se llamaba Cristiano. and a lawyer that said he was Christian. Cuidado con los nombres cristianos, Look out for the porque la Christian Biblia dice que people. no todo el que diga Señor, Señor entrará al The reino de Bible los says, cielos. not everyone that says Lord, Por los Lord, will frutos se enter the conoceréis. kingdom of heaven. By the fruits you will know them. Y esa persona que se llamaba Cristiano me dijo, no puedo hacer nada por ti. That Christian, that so-called Christian said, I can't do Y yo le di nothing mi for you. testimonio y le dije que yo estaba sirviéndole a un Dios poderoso, I mas gave él him me my dijo, no puedo hacer testimony. nada I por told ti. him, I serve a powerful living God.
And he said, I still can't do nothing for you. Busqué la dirección de Dios y otro abogado. I looked for God's direction and found another lawyer. El Señor me habló y me dijo que ayunara. The Lord spoke to me and said to fast. Yo ayuné 7 I días. fasted 7 days. Lo digo para la gloria de I Dios. say it for God's glory. Porque el ayuno es poder. Because fasting Poder is de lo power. alto. There's power in fasting. Y ese abogado que encontré, And that lawyer I found, yo fui a verlo I went to look y hablé del caso y me dijo, yo quizás te puedo ayudar. and I told him about my case and he said, maybe I could help you. Y me dio una cita. He gave me a case. Mas yo había puesto en mi corazón que si yo podía orar por él, él iba a ser mi And I abogado. put in my heart, if I could pray for him, he's going to be my Y yo lawyer. le dije, déjame orar por ti. And I told him, can I pray for Antes you? de firmar el contrato, Before I déjame orar sign por it, ti. can I pray for you? Y él me dijo, And he said, bueno, es Navidad, well, it's Christmas. si quieres ora por mí. If you want to pray for me. Y oré por él. So I prayed for him. Firmé el contrato I signed the contract. y dije, Dios está en tus manos. And I said, God, he's in your hands. Dios, yo sé que tú me has salvado la vida. God, I know you have saved my life. Y yo sé que yo tengo consecuencias. And I know I have consequences. Mas si es tu voluntad que yo esté en la cárcel, que sea tu voluntad. But if it's your will for me to be in jail, then let it Porque hay be. mucha gente que no tiene o no quiere tener esa convicción. Because there's a lot of people that Hay don't want mucha that gente que nomás le conviction. sirve a Dios porque le va bien. There's a lot of people that just serve God Mas cuando because they viene know una something. prueba le dan la espalda a When Dios. something comes, they give their back to Pero God. yo estaba en mi corazón, But it was in my heart. nunca apartarme de Dios que Never me salvó. leave the walk of the Lord, the paths of the Lord. Y llegó la policía a mi casa The cops came to my house a molestarme, to bother me, a decirme que mentiera en la corte, to tell me that I have a court, a mentir en la to corte. lie in court. Mas yo le dije, no puedo hacer eso porque estuviera mintiendo hacia Dios. Because I will lie before God. Me amenazaron, they threatened me. They threatened me. Y yo fui a la primera corte. And I went to the first court. Y en la primera corte yo me recuerdo que el muchacho que había sido balaceado 2 veces en su cuello, And I remember the first court, the young guy was there, was shot 2 times in his el neck. muchacho que había sido el víctima, The young guy that was a victim, el que era pandilla contraria de the la mía. one that was a rival gang from mine. Yo entro a la corte y lo veo, I walk into the courtroom and I see him, y él me ve and he sees y me, me reconoce. he recognizes me. Y yo me siento y se sientan 4 o 5 pandilleros alrededor de mí And I sit down and 4 or 5 surround me y over me the right empiezan a hand. decir, te vamos a matar. And they tell me, we're going to kill Me you. empiezan a decir, tú eres muerto, They tell no sales de me, aquí. you're gonna die. You don't come out of here alive. Yo no fui con ninguna persona, I didn't went with nobody pero there. yo fui con el Padre, Hijo y el But I Espíritu went with Santo. the Father, the Son, and Yo the fui Holy con la Spirit. palabra de Dios. I preached the word Yo of tenía la God. Biblia en la I had the corte. sword of God with me. Y cuando salí, And when I get out, yo me recuerdo que yo los vi 6 o 7 esperándome enfrente de la casa de corte. as I get out the court, 6 or 7 of them are right there Y yo empiezo outside. a caminar And I start walking y a caminar. and walking. Y yo los veo And I see them. que ellos empiezan a caminar hacia They mí. start walking towards me. Y me decían que me iban a And golpear. they tell me, we're going to beat you Y me up. decían que me iban a They matar. tell me, we're going to kill you. Mas yo caminaba And I would keep walking. diciéndole a Dios, reclamándole su promesa. Tu ángel acampa alrededor de mí, me defiende. Tu ángel acampa alrededor de mí, me defiende. Tu ángel acampa alrededor de mí, me defiende. Y yo sé, fui caminando y conforme fui caminando yo veo como el Señor los abre. Yo caminé en medio de ellos. No me pudieron tocar porque la bendición de Dios estaba sobre The mí. anointing of God was Sobre over me. Jehová. Praise God. Mas me dieron otra corte. They gave me another court. Y en esa corte yo estaba, me fui otra vez. Me dieron otra continuancia. They gave me another court, a continuance. Y mi última corte, In my last court, yo fui. I go Y yo le dije a Dios, Dios mío, estoy en tus manos. and I told God, I'm in Lo your que sea tu hands. voluntad. Let it be your will. Si me meten en la cárcel, If they take me to yo jail, sé que corro el riesgo que me van a matar. I know that I'm in the risk of dying. Pero si muero, But if I die, yo sé que muero en Cristo. I know that I die Y in un día voy a Christ. resucitar. And one day I will resurrect. Y yo fui con eso en mi I corazón. went with that in my heart. Y cuando llego a la corte, And when I get to court, yo me acuerdo que el fiscal, I remember the judge, el que me quería a mí cargar con atento asesino, the one that wanted to charge me for attempted el que me murder, dijo que yo iba a estar por el resto de mi vida en the la one that cárcel, said the rest of my life en I'm la going to be in prisión, jail, me ve y me saca. sees me and takes me out.
y me habla conmigo and he talks to me, y me dice, te quiero decir algo, and he tells me, I want to tell te you quiero something. pedir disculpas. I want to tell you sorry. Y yo le dije, disculpas ¿por qué? And I tell him, sorry for Le what? dije, disculpas porque tus abogados vinieron. Sorry because your lawyers came. Y yo le dije, te estás equivocando. And I tell him, you must be Y mistaken. me dijo, tú eres Carlos, ¿no? Le dije, He sí. said, you're Carlos, right? Acabo de hablar con tus abogados He says, I just talked to your lawyers. y tu caso fue cerrado. And your case was closed. Tú eres libre de ir. You are free to go. Tú te puedes ir. You can get out. Y yo escuché eso y empecé a gritar, gloria a Dios. Hearing that, I will tell glory to God. Gloria a Dios. And I will scream glory to Gracias, God. Jehová. Thank you, Lord. Mas cuando llegué a la casa, And when I get home, me han pasado 5 horas. 5 hours pass. Cuando yo llego a la When casa, I get home, mi madre me ve my mother sees y me me dice, ¿qué pasó? and tells me what Le dije, happened. soy libre. And I told her I'm Y me free. dice, ¿te dieron papeles o algo? Le dije que no. She tells me, did they give you papers? I tell her no. Y ella me dijo, a lo mejor te hicieron una trampa, es un setup. She said maybe it's a setup, they're lying to Y le you. dije, te reprendo en el nombre de And I told her Jesucristo. I rebuke you in the name of Porque el Jesus. diablo es un Because the mentiroso. devil is a liar. Mas cuando yo hablo esas palabras de mi boca, I es say como Dios those obra. words. Look how God works. En cuanto yo hago eso, yo reprendo a As mi I say madre. this, I rebuke my mother. Mi teléfono suena My phone rings de mi casa of my house. y era mi abogado. And it was my Y lawyer. él me And dice, he tells me, te tengo que pedir I'm disculpas. calling you to tell you Y yo le sorry. dije, disculpas ¿por And I qué? tell him sorry for Le what? dice, porque yo estuve muy ocupado y no te Said, pude ir "I a was really busy representar a la and I couldn't corte. go represent you No sé si me in están court. I don't know entendiendo. if you understand El que me me. representó fue Jesucristo. I don't know if you Los understand ángeles me. alaban, God alaban, is the one alaban, who is there. alaban, soja, alaban, God is your lawyer. alaban, santa, Jesus is your lawyer. He is Oh, my alma te lawyer. adoro, Jehová. Él fue el que me representó, dice la palabra. Jesus is Él es el juez. Él me libertó. Por eso a mí me gusta adorar a That's Dios. why I love to worship Porque God. por eso yo estoy agradecido de That's why adorar I'm a happy Dios. before God. Así Dios me ha cambiado mi That's why God vida. has transformed my life. Hace 2 semanas 2 weeks me passed. pasó algo. Something Que happened. con esto yo voy a terminar. This I ended. En 2 años, In 2 years, Dios me ha transformado mi God vida. has transformed me En 2 completely. años In 2 me years, he llevado a diferentes estados predicando la palabra. En 2 años me ha dado tantas cosas: felicidad, paz, amor, cosas que el hombre no te puede dar, le da Dios. En 2 años 2 years, yo he tenido el privilegio I have the privilege de ir a las prisiones a to go to predicar, prisons and preach, de ir a los hospitales a to go to predicar, hospitals a to los preach, asilos, to go to a nursing homes, pandilleros. to Y yo he gangbangers. visto cómo Dios nos ha And I will see how transformado. God has Aquí está transformed mi their prima, lives. My que es un cousin is testimonio. right here. Ella me vio en la calle She saw vendiendo me drogas, selling mas ahora drugs. ella le sirve a Cristo, un Cristo poderoso. A powerful God. Mas hace 2 semanas 2 weeks ago, Dios hizo algo God did something increíble. something Y con incredible. esto voy a acabar. And with this I finish. En mi vida pasada, In my past life, yo conozco mucha I gente. know a lot of people. Yo era líder I was a leader de más de 150 personas. of over 150 Yo people. les daba la droga, I would give them las drugs, armas, weapons, todo lo que all necesitaban. they needed. Venían hacia mí. They will come to me. Si yo decía que hicieran algo, lo tenían que hacer. If I will tell them to Si do no, la something, misma se they iba had to do contra ellos. Los it. mismos amigos se iban contra ellos y If me not, I will send people desobedecían. against them if they disobeyed me. Ellos me vieron en lo peor. They saw me in the worst. Hace 2 semanas mi pastor 2 weeks ago, my pastor me habla y me dice, calls me and says, necesito que tú vayas a un funeral a I need you to predicar. go to a funeral and Un preach. funeral a personas que yo no conozco. A funeral for Yo people me that I sentí don't tan know. privilegiado, I felt so tan privileged, pequeño, so small before porque God. yo, ¿quién soy yo para predicar? That's why am I to ¿Quién preach? soy yo para hablar de Dios? Why am I to talk Yo no about soy God? nadie. I am no one. Mas yo le dije, amén. And I told him, amen. Fui obedeciente a la voz del I'm pastor. obedient to the voice of the Porque pastor. hay gente que no quiere obedecer al There's pastor. people that don't want to obey what the pastor Glory to says. God. Glory to God. Pero ya ellos, But that's up to them. yo obedecí al pastor. I was obedient to the pastor. Y yo tuve como 2 horas para prepararme, And I had like 2 hours para to prepare predicar a más de 200 to personas preach to over en un 200 funeral people in a funeral. que no conocen de Dios. They don't know about Personas God. que no conocen de Dios. People that don't know about God. Y yo voy al funeral And I go to the funeral. y cuando entro And when I walk in, me llevo una sorpresa. I take a surprise. Yo miro para arriba I look up y empiezo a ver caras conocidas. and I see faces familiar. Empiezo a ver personas de mi pasado. I see people in my past Personas life. que yo les vendía droga. People I used to sell drugs to. Personas que yo consumía droga con ellos. People that I used to get De high la misma banda. with the same gang. De mi mismo grupo. From the same group I was.
Y yo me quedé sorprendido. And I got surprised. Para mi sorpresa, To my la surprise, persona que se había muerto the person that died era uno de mis amigos. was one of my friends. Una de las personas con que yo vendía droga. One of the people I used to sell drugs with. Y yo veía su cuerpo ahí. And I saw his body laying there. Y yo lo veía muerto. And I would see him there Y yo dead. escuchaba a las personas And I decían, would hear the people say, está en un mejor lugar. he's in a better place. Mas yo en mi espíritu But me and my spirit, decía, ojalá. I said, I hope so. Porque yo me veía a mí ahí. Because I saw Yo myself veía mi there. cuerpo ahí. I Yo saw tenía que estar myself en ese there in the cofre. casket. Mas era él. But it was Y yo him le dije a there. Dios, ¿por qué yo? And I told God, why me? ¿Por qué yo? Why me? ¿Por qué haces estas cosas conmigo? Why do you do these things Mas to él me, me habló y God? me dijo, porque yo hago lo que yo quiero. God spoke to me and said, because I Él me do ha what I hablado y me ha want. dicho, God has spoken to me. soy Cristo. I am Jesus Christ. Yo te amo. I love you. Tú eres mi hijo, yo te he perdonado de todo pecado. Qué lindo es eso, escuchar la voz de Dios. En ese funeral, Dios me hizo luz en medio de las tinieblas. En ese funeral, yo no tuve que abrir mi boca. En ese funeral, todas las personas que dijeron que yo iba a estar muerto, Dios los avergonzó y Dios les enseñó. Eres un querubín del mundo para avergonzar los sabios. Yo ya no vendo droga, yo ya no cargo armas, ahora cargo una espada de doble filo. Ahora predico la palabra, porque Cristo me cambió, Cristo me ha hecho nuevo. Ese es el Cristo que yo predico. Yo no predico religión, yo predico el Cristo de la gloria, el Cristo que está aquí, el Cristo que se